Azul. Akka tettwalim, amkan-akini d laṭrimi-nni, anda ttɛeddant tkeryas di le centre-ville, temdint n Tizi Uzzu, anda d-tettbin belli cebbḥent-tt s les tableaux icebḥen mačči d kra. D acu kan, yeṣɛeb bac ad ten-iwali yiwen, u diɣenni, axaṭer c'est une trémie. U tis snat, bien sûr, même bac ad tṣubbeḍ ar d akessar ad ten-id-twaliḍ, c'est dangereux. Donc, c'est dommage, les tableaux cebḥen, cebḥen nezzeh, meɛna, malheureusement, ur yezmir ara yiwen la d-yeḥbes s tkeṛṛust ad ten-iwali, ya ad iṣubb ɣur-sen ad ten-iwali. Ur neẓri acu ɣef i cebḥen akkagi, amer nebɣi ad awin les tableaux-agi ɣer umkan nniḍen.